Mul on väga suur rõõm teid kõiki siin näha selle näituse avamisel. Ja ma loodan, et kui te lähete ära see näituselt rõõm rinna südames, siis see rõõm nendest maalidest kandub ka teie südametesse. See on korraldajate lohkus. Ja mina koos teistega loodan, et see nii ka juhtub. Võib-olla natukene selle näituse sünnist, ära Aas juba veidi rääkis, aga tõepoolest oli see eelmine näitus, mis siin toimus, oli see, mis pani minu mõtted liikuma ja tekkis kindel soov ja unistus Raekojas kulda ja kunsti näitus teha. Ja siis kokutasin Tallinna linna ukse peale ja sealt kutsuti rõõmsalt sisse ja ilma pitemata said kõik need jutud räägitud, mis näituse korraldamiseks vaja on. Ja kõik sujus ja peab ütlema, et on sujunud tänase päevani. Ja sealt edasi järgmine käik oli siis Raekotta, kus ootas väga sõbralik pere eesotsas proua Elviraga. Ja kõik see aeg, mis me oleme siin toimetanud, on olnud väga, väga villakas ja väga, väga meeldiv aeg. Aitäh selle eest ja kogu linnavalitsusele ja kogu Raega inimestele. See on kõik sujunud tõesti imeliselt. Ja minul on jäänudki öelda tegelikult tänusõnad. Nüüd te vasti näete ise võib-olla ainult nii palju veel, et näitus siis toimub siin Raekojas viies eraldi saalis. Väljas on 36 tööd, 19 autori. Ja eraldi siis nullkorrusel eraldi saal on Konrad Mäe töödega. Ja tahaks väga, väga tänada ja üle anda ja tutvustaks ka seda raamatut ehk näituse kataloogi ja tahaks siis üle anda nendele inimestele see nimelise sissekirjutusega kataloogi, mis jääks siis ka mälestuseks sellest ühisest tööst. Austatud Taavi Aas. Täna meil on siin koos teiega teine olukord. Meil on ühe laulu kontsert, aga nõuded on sellele täpselt samad. See peab olema midagi väga erilist. Selle esitaja peab olema midagi väga erilist. Ja täna sõnneks ka nii on. Daamid ja härrad, teile esineb bass Ain Angel.
Lost.